Yang lama tuh pada WhatsApp tuh pum. Dua. Satu. Apa Joni? Apa Joni? Apa Ben? Dan Bapak Pir kalau habis itu dapat pusing. Kuning diambil sampai ambil biru lebih terus sementara biru pasti bisa dapat banyak lagi. Jadi kalau kuning ambil kuning saja biru ambil biru. Ya ya kuning ambil kuning. Pacar saya ambil biru kebetulan kali. Ambil sama biru. Jadi dengar kalau ambil. Lalu kalau yang di depan biru saja semua itu. Yang mana batul kan Sarah supaya kata sama menilai. Kalau sampai ke kelompok, kamera ambil. Ini ingatan kalau mata satu pica. Ya ya, sebelah ada orang di dalam play. Sama. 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 Sama.